Bonswar, byenveni pour swiv nou bilten an Kreol lo SBC pour sa Dimans le 8 Avril. Nou konmans avek bann gran tit. Larsevek Losean Endyen, James Wong, in konsakre e dedye legliz Sen Bonifas, Anse Kerlan, Pralen. Sa i premye legliz ki konsakre depi ki levek Losean Endyen. Minister Lafanmir in resaman mark en an depi ki in ganny formen. Labank Santral i dir ki krwasans ekonomik pei pour 2017 in enn ki'n pozitiv, kot lekonomi in perform byen e sa in ede akimil en rezerv en pe plis ki 500 milyon dolar. Plis ki 13 milyon Kongole i bezwen led imaniter e O Komiser bann Refizye Nasyon Ini pe demann lemonn pour port latansyon lo Repiblik Demokratik Kongo. Nouvel an detay aprezan, Larsevek Losean Endyen, James Wong, i demann bann krwayan pour pa les zot ganny enfliyanse par bann fo profet, me plito pour batir legliz e zot fanmir lo parol Bondye. I ti dir sa dan son sermon apre ki i ti'n konsakre e dedye legliz Sen Bonifas, Anse Kerlan, Pralen. Larsevek Wong ti fer sa dan prezans pret laparwas, Father Simon Fred, e lezot pret dan dyosez Anglikan. Sa i fer premye legliz ki konsakre depi ki i ti vin Larsevek Losean Endyen lannen pase. En gran lafoul bann fidel sorti dan diferan parwas dan dyosez Anglikan dan pei ti asiste sa servis ki ti dir anviron 3 zerdtan. Se lakonpannyen Mae Design and Build ki'n konstri legliz Sen Bonifas. Konstriksyon sa legliz ti konmans an Oktob 2016 e i ti terminen Desanm lannen pase. I annan en kapasite pour pran 300 dimoun e apard Anse Kerlan, i pou deservi zabitan Amitié e Mont Plaisir. E nou pou annan en reportaz pli detaye demen dan nou bilten. En sant rezidansyel pour bann zenn ki annan problenm latitid i parmi bann proze ki Minister Lafanmir pe travay lo la depi ki in formen. Le 15 Mars sa lannen, sa minister in selebre son premye laniverser. E dan en konferans lapres, Minis pour Lafanmir, Madanm Jeanne Siméon, in donn en kontrandi lo travay ki sa minister in fer depi ki in kree. Sa progranm ki pou ankadre bann zenn ki annan problenm latitid, i ekspekte konmanse ver milye sa lannen. E sa pou kot Lakademi Militer, Ile Perseverance, an atandan ki en sant spesifikman pour sa proze i konstri Cap Ternay. Pour konmanse, Minister Lafanmir in swazir 10 zenn sorti dan diferan lekol, baze lo rapor ouswa konplent ki lazans sosyal in anrezistre kot zot. Sa i bann zenn ki paran i dir zot nepli kapab kontrole e zot in demann minister pour entervenir. Letan ki zot pou lo sa progranm, sa bann zenn pa pou reste kot zot paran, me zot pou kot Lakademi Militer Perseverance. Minis pour Lafanmir, Madanm Jeanne Siméon, i dir ki pou annan de konponan dan sa proze. Zot pou reste avek nou pour en peryod 6 mwan ki nou pe dir la, ki nou kapab evalye apre si nou bezwen extend. Avek Minister Ledikasyon, i pou annan en lot group zanfan ki zot, zot pou follow en day program. Zot osi sa bann zanfan, swa zot dan lekol, swa zot in ganny sispann, swa zot pe ganny lezot problenm ki zot pa le vin lekol, etcetera. So, Minister Ledikasyon, li son progranm pou run during the day. Apre, zot retourn kot zot paran. Sekreter Prensipal Zafer Sosyal, Madanm Linda William Melanie, i dir ki sa proze pa pou en sant pour bann zenn ki'n fer lofans. I pou plito en sant reabilitasyon pour bann zenn ki annan problenm konportman. Sa progranm dan Youth Residential i pou asire ki met striktir dan lavi sa bann zanfan, kot zanfan i aprann disiplin, kot zanfan i aprann pour modifye zot karakter, e once ki zot modifye zot karakter, i kapab modifye zot behavior, osi aprann annan respe pour lezot dimoun, zot paran e lezot dimoun dan lotorite, ki zot kapab kontinyen avek zot ledikasyon, avek zot lavi. Sa proze ki pou ed bann zenn ki annan problenm konportman ek latitid, i zis enn parmi bann lezot proze ki sa minister pe fer. Sekreter Prensipal pour Lafanmir, Madanm Marie-Josée Bonne, i donn plis legzanp lo lezot proze. The social impact assessment, this is going to be an indicator. It will have to have its own frameworks, its own policies, its guidelines. For the multidimensional poverty, it's since 2014, We have started working on developing the indicators, and we're still working to finalize the indicators that we can use as a country to monitor poverty in its multi-dimensions. Pandan sa en an, zot in devlop zot plan stratezik pour sa prosen 5 an ki zot pou prezante byento. Parey tou landrwa travay, zot in osi fer fas avek plizyer defi, parey mank resours imen, mank resours finansyel e lekspektasyon piblik, dan sans ki dimoun i vin kot sa minister pour demann led pour keksoz ki pa tonm anba sa minister. Minis Simeon i dir ki malgre sa, zot pou touzour donn konsey sa bann dimoun. Anmezir ki zot vini, nou koz avek zot, me si i pa dan nou area of fonksyonnman, alor nou refer zot avek sa lazans konsernen. Minister Lafanmir in osi anonse ki zot pou byento lans zot sit web ki pou sansibiliz dimoun lo fonksyon sa minister ek servis ki zot ofer. Lekonomi pei in perform byen lannen pase, kot in anrezistre bon krwasans ekonomik. Sa in sorti dan rapor anyel e zesyon rezerv pour 2017 ki en lakonpannyen odit Morisyen apele KPMG in fer. Bann lenvestisman ki Labank Santral in fer e osi bon performans dan sekter lapes, tourizm ek lagrikiltir in kontribye pour ogmant rezerv pei lannen pase pour ariv 545 milyon dolar Ameriken. Nivo lenflasyon an mwayen pandan 2017 ti pli o ki an 2016, kot alafen lannen to lenflasyon ti'n ariv 3.5%. E sa i parsyelman rezilta lefe to lesanz ki ti pli o sa lannen e ki'n kontribye dan fer monte pri. Roupi ti depresye ou perdi valer par 33 sou anver dolar e par 70 sou anver ero. Me kontrerman, roupi ti apresye ou ganny valer anver liv sterlin par 49 sou. Krwasans ekonomik ti pozitiv e nivo rezerv ver lafen 2017 ti 545 milyon dolar Ameriken. Sa i ekivalan 4 mwan lenportasyon. Aktivite dan sekter lapes, semi-endistriyel, in ogmante par 1%. Sa i konsern sirtou lapes ton ek espadron. Lagrikiltir in ogmante par 2% avek plis prodiksyon zannimo, sirtou poul. E tourizm li, in fer byen avek en logmantasyon 15%. Sa i en pti pe mwens ki 350 000 viziter ki'n vin isi. Marse Eropeen i ankor dominan e mazorite viziter ti sorti Lafrans, Lalmanny e Gran Bretanny. Sa i osi enkli nouvo marse parey Lenn ek Lemirat Arab Ini. Reveni pei ti ogmante par 17% e sa ti ekivalan en total 483 milyon dolar. Sa rapor in osi regard bann levennman prensipal dan lemonn ki kapab afekte lekonomi Sesel. Sa i enkli pri karbiran ki dapre prediksyon Labank Santral ki ekspekte monte sa lannen. Gouverner Labank Santral, Caroline Abel, i dir ki sa i akoz bann devlopman ki pe arive lo marse enternasyonal. Nou bezwen fer sir pour dir nou kler lo sa lenformasyon e ki pou anmennen pour lekonomi. Akoz karbiran i en komodite mazer pour nou, akoz i ganny servi pour zener elektrisite e i en konponan mazer dan transportasyon. So, en nenport logmantasyon ki pou arive, i pou annan konsekans pour nou, akoz nou pou war en logmantasyon dan pri elektrisite, nou war en logmantasyon dan pri transportasyon, e sa i afekte pri komodite. Touzour dapre sa rapor, alafen 2017, det pei ti'n redwir par 34 milyon dolar relatif avek 2016 pour vin en total 902 milyon dolar Ameriken. Labank Santral in fer en profi 89 milyon roupi lannen pase avek lenvestisman dan Treasury Bill ek lentere ki kolekte lo depozit dan bann labank enternasyonal. Lo kote rapor zesyon, in annan en logmantasyon 16 milyon roupi dan lenvestisman resours imen pour lannen pase. Pour annan en lenstitisyon ki lo en nivo ki o, ou bezwen fer sir pour dir ou met en pe depans pour devlopman ou resours imen. Akoz pour nou kapab fer sa travay, nou bezwen annan bann kapasite teknik, me osi bann kapasite personnel osi, donk nou donn nou bann skills pour fer fas avek lanvironnman finansyel. E osi bezwen fer sir pour dir ou pa pe zis pous ou staff pour travay toulezour, kantite travay ki pe vin lo zot latab, ou bezwen motiv zot osi dan kontinyelman motiv zot e fer sir pour dir ou pe kapab retenir en resours imen ki pou kontinyelman kapab fer sa travay ki sa lenstitisyon i demande. Pandan sa dernyen 5 an, se lakonpannyen KPMG, baze Moris, ki'n fer odit pour Labank Santral. E pour sa prosen 5 an, sa travay pou aprezan fer par en lakonpannyen Sid Afrik apele Deloitte. Sesel i premye pei parmi bann zil dan larezyon pour ganny en masin Optos. Sa masin i kapab tir portre ziska dan fon lizye dimoun, i kapab detekte pli byen bann maladi dan lizye. Se Fondasyon Teaching Eye Surgery ki'n donn Minister Lasante sa lekipman, enn pli sofistike ki sa enn ki ti donn li lannen pase. Sa nouvo masin i kout anviron 2.5 milyon roupi. If you see the green light, you have to hold it. Keep your eye open. Okay. An servan sa masin, bann travayer lasante pou kapab ganny portre detaye lizye pasyan. E sa i kapab ganny fer dan anviron selman 30 segonn. Minis pour Lasante, Jean-Paul Adam, i dir ki sa ava ed zot detekte okenn maladi dan lizye ase boner e ki ava fasilit gerizon. This machinery can allow us to target the most at-risk population and take a photograph of their eyes, and by training our staff, and we appreciate that particularly this element, this training of our staff will allow us to pick up people who are at risk even before they develop problems with their eyes and even before they develop problems, for example, linked to diabetes, and therefore allow us to really target our intervention efforts. Se Prezidan Fondasyon Teaching Eye Surgery, Profeser Cyrus Tabatabaei, ki ti prezant Minis Adam sa masin. Profeser Tabatabaei i dir ki sa masin i pli fasil pour servi ki sa enn ki Fondasyon Teaching Eye Surgery ti donn Minister Lasante lannen pase. This is the latest scan for the retina without any dilatation, any effort of the patient. It's just she has to be able to fixate. So in young patient, it's very easy and it's no pain, no burning at all. For the very old patients, it's a little bit more difficult, but you get used to it. But it's by far the only way to see the whole retina within 30 seconds. Konsiltan kot klinik lizye, Dokter Roland Barbe, i dir ki sa masin pou anmenn bokou benefis pour bann pasyan, osi byen ki bann travayer ki pou servi li. E sa i en nouvo fason fer ki donn nou en pli gran san, en pli gran plan letan nou pe tir portre fon lizye, nou war bokou plis bann detay ki nou ti war dan lepase. E i pli fasil osi pour servi, savedir pli fasil dan lesans kote teknik pour bann staff ki pe servi sa masin. E pour pasyan osi, i pli senp, i pran en lespas apepre 30 segonn pour tir toulede lizye, tir portre toulede lizye, e i permet pour fer en pli bon dyagnostik, savedir nou pe war plis detay lo retina, ki fer ki bokou bann lezot keksoz ki nou ti pe manke kekfwa dan lepase, ki bokou enportan pour lasante lizye. Dokter Barbe in dir ki sa masin pou ed Minister Lasante donn en pli bon swen, espesyalman lo kote prevansyon, sirtou avek bann dimoun dyabetik. Responsab progranm lasante lekol in dir ki i annan en logmantasyon dan lakantite zanfan laz 4 an ki ganny difikilte pour byen servi mo pour eksprim zot. E Sesel i annan zis trwa speech therapist ki travay avek sa bann zanfan, e dapre Minister Lasante, sa i pa ase. Sa group zanfan i annan 4 an. Zot pe konsantre dan zot zwe. I en moman kot bokou kapasite langaz i devlope. Aprann nouvo mo ek zot sinifikasyon, dir sa bann mo e konnen ki mannyer pour met zot ansanm dan en fason ki lozik. 4 an i en laz kot zanfan i devret kapab annan repertwar 1500 mo. Alors, zanfan sa laz i merit kapab fer bokou pti fraz. Me responsab progranm lasante lekol, Georgiana Marie, i dir ki dan sa dernyen 3 an, in annan en logmantasyon dan lakantite zanfan ki annan 4 an ki ganny difikilte pour byen servi mo pour eksprim sa ki zot anvi dir. Nou vwar, par egzanp, bann zanfan ki zot koz konmsi sa parey en mo, zot pa kapab konmans dir sa premye bout, ou tann zis sa finisyon. Oubyen i annan bann ki koz langaz ki ou pa konpran ditou. I annan bann ki koz parey cartoon, i en pti pe enkyetan, akoz nou konnen koze i enportan pour zanfan kapab devlope dan zot laprantisaz. I enportan pour zot kapab eksprim zot lekor. E si en zanfan pa pe kapab koz byen e teacher pa pe kapab konpran li ki i pe dir, so i met en retar dan son laprantisaz. Madanm Marie i dir ki avan ki zanfan i al lakres, i annan en tes ki zot fer. Pour zanfan avek difikilte langaz, zot ganny refer avek speech therapist. Bokou fwa, se bann ansenyan lakres ki met sa ka dan latansyon zofisye lasante. Sesel i annan zis trwa speech therapist ki pe ed zanfan avek langaz. De ladan i travay an plen tan e enn pe fer part-time. Pour lemoman, zanfan ki ganny difikilte pour koze i vwar terapist en fwa tou le de semenn. Madanm Melina Amede i en speech therapist anploye avek Minister Lasante. I pe met son landrwa pare pour resevwar en zanfan pour terapi. Avek li nou pou fer en pe lanmizik, apre nou pou zwe en pe lakwizin, akoz i annan ta skills dan lakwizin, dan pour zwe lakwizin, kot zot aprann zot bann skills rafine, motorik rafine, kot zot aprann bann lezot skills parey kouler osi kapab vin ladan, bann vokabiler, vire, goute. So, nou tant pour fer sa, pour kot nou devlop en pe plis son langaz. Dernyen fwa mon ti vwar li, nou ti lo mo, zis lo mo. Lekspektasyon se enn oubyen de lokazyon, se i pe pran sa bann mo ki i pe dir mwan, i pe met ansanm pour nou fer bann pti fraz de mo. Pour lemoman, i annan apepre 150 zanfan ki Madanm Amede pe travay avek, e 300 i ankor lo lalis espere. An plis ki sa, i pe donn terapi 50 adilt ankor, e 50 i lo lalis espere. Mon ankouraz paran, sirtou bann ki pe espere, donn nou en pti call. Mon konpran pour dir sa osi i pran en bon porsyon letan klinik, me selman zot kapab still call pour mon kapab donn zot en pe ransennyman. At least zot annan enn de pti stratezi ki zot kapab konmans servi. Madanm Marie ek Madanm Amede, zot toulede zot dir ki kantite letan ki zanfan i asiz devan televizyon, olye zwe e enterakte avek lezot dimoun, i rezon ki zot ganny difikilte pour koz byen. Nou pa pe blanm bann paran, nou konnen pour dir bokou paran i viv anba en kantite presyon, bokou paran pa vreman ganny letan kot lakour, i annan paran ki kekfwa son lavi i telman strese, i pa vreman ganny letan avek son zanfan. Sa dyalog napa avek manrmay. E zanfan pe ganny akse avek bann teknolozi ki byen, me selman anmenmtan, koze, sa koze imen, i enportan pour sa zanfan kapab devlop langaz byen. Enterakte, letan zanfan dan lasanmber, letan zanfan pe sanze, letan zanfan pe manze. So, bann moman kot ou kapab enterakte avek ou zanfan, redwir televizyon, konm par egzanp, fer li tant pour zwe. Napa en dele letan ki en zanfan i sorti dan terapi, tou i depan lo son progre e led ki i osi gannyen avek pa. Mersi pour ou ki'n swiv nou bilten. Ziska laprosenn fwa. Bonswar.